Deputada bancada CNRT, Maria Barreto, atou lamentação, né? Relaciona o programa CFOP Nyang, né? Beda da UNE, halo recrutamento, ba Timor-Leste, atuba serviço e Austrália, mas be folio prioridade, ba jovem sira, né? Be partido, cor hanesan. Deputada CNRT, né? Considera, política, né? Hanesan política, caça votos, tamba jovem sira, né? Be partido, cor hanesan, tem que halo juramento. Recrutamento de trabalhadores, ba Austrália, né? Agora, dadao, lança hela ve la hela iha base ne ba e liliu iha recrutamento ne fo prioridade liu ba juventude ne bema ko ho partido cor hanesa sir ne bema la cor hanesa tem que bahalo juramento honu ne para e eleição parlamentar agora de 21 ne tem que votar ba partido ne Hau hanu ing talabele politiza sa sang estado ninian ba interese partido nian. Turi ha governo ne ma trata povo hanesan. La os halo diskriminasaun tau prioridade ba joven sira ia situasaun de nebe ma ka gora darau ita prepar hela atu ba ia elisaun parlamentar ninian. Nunemos deputada bancada Kuntu, Olinda Guterres, clarifica recrutamento trabalhador ba Austrália ne programa governo nia. Qual foi nia ba Austrália nia? Ne ita bota ba tribunal bisbisigela ne. Mate ne kasi ita bota satu. Hasa amna dunia toman ida. Masir kono partir ne ita bota mus dunia la toman. Hatamba preocupação ne ministro assunto parlamentar no comunicação social Francisco Jerônimo explica recrutamento trabalhador Timor-Leste ba Austrália la iha relação ho partido político tamba ne deputado Sira la bele entende sala programa ne te informa le ba deputado Sira kata recrutamento jovem serne sim é halo processo iha ne mai be companhia ne be ma corsida sim jovem serne sira ma halo entrevista direita ho jovem serne li husi serne companhia mai hene tau ser precisa jovem na hira sira ma halo entrevista depois sira ma orsida determina kata kira ne be ma pasa ira ne be ma la pasa tamane la iha konotasaun de atu tamba kor o tamba kor partido tan la tamba ninia proseso ne companhia ne be ma ki Australia nebe precisa jovens ser ato halo ba servicio ser de companhia lilio e a área ser mais ser precisa sira mo ser halo recrutamento sira halo entrevista direta tu dado su direção nacional emprego exterior trabalhador nebe serviço e Austrália husitina rihun rua sono lorisin rua to rihun rua rono lorisin rua hamutu krihun walu atus nen resing composto husi feto rihun ida resing no mane rihun rua atus situ resing Dulcia da Costa, Jaime dos Santos, GMN.